Así como cuando hay tos con flemas, hay expectorantes que nos ayudan para poder sacar esa flema, o hay mucolíticos que nos permiten que sea muchísimo más delgada si es que es muy espesa, también cuando hay una tos seca, necesitamos algo que nos quite esa tos, porque muchas veces tiene que ver con cuestiones irritativas, más que una cuestión donde haya algún tipo de secreción. Y seguramente te ha pasado que tienes una tos seca y está el picorcito, está la molestia, está el escozor, o la carraspera, como dicen por aquí. Y lamentablemente no se te quita con nada. Y ahí está uno tose y tose por la irritación. Y es bien incómodo andar así con toda la irritación. Básicamente en el mercado mexicano tenemos tres antitusígenos. Dropopicina, que es excelente. Benzonatato en perlas, el cual es buenísimo. Y además tenemos la presentación de levodropropicina, que podemos encontrar en bastantes jarabes, pero también lo podemos encontrar solito en presentaciones como tipo Ciplo, que existe en jarabe y en tabletas. Levodropropicina yo te podría decir que es una excelente alternativa si el paciente lo que tiene es un problema en donde la situación sea una tos seca.